kuv yuav tab sis nws twb tsis los chim kuv lawm. Yog koj teeb meem na. Nej yog tus coj kuv mus laib tau tus nej tus nej kawg. Tej kuv tej nyuam, kuv tej nyuam los tsis koj tej, koj tej nyuam los tsis koj tej. Tsis yuav kuv, qhib kom ua hais tsis na. Los koj niam na. Tej nyuam los twb hais tsis tau tag, tej nyuam los twb hais tsis tau tag. Koj tsis qhib no nws, koj tsis pub nws, koj cov niam qab ib ntus koj tsis pub. Tab sis kuv tsis pub kuv yog, yog nws pub kuv kho puas ntxov los? Zoo koj tsis kho. Txawm yog li nws txeem yuav tse. Nws ntshaw ntshaw nws thiaj yuav lub no, nws pub tau ib lub. Kuv rov muab no, nws nqa yog nws tsis yam. Koj tus tim koj tus dev coob. Tau twb hais cov tag nws nyiam coj nyuam mus, nws coj nws ntxias nws. Mus, koj nyiam nrog koj mus saib lawv muaj koj tus. Kuv mus kuv tseem npav xwb, nws twb tsis coj kuv mus tseem mus, mus tseem npav mus. Tsis yuav mus tseem npav mus. Mus tseem npav. Tsis tau tshee nyuam no lawm. Nyuam, kuv li mas. Ob leeg nyuam tsis yog neb li os, ua li ntawd li os. Neb muab sib tw cas mas neb mag kiag lawm. Nej tsis muaj peev xwm them kuv. Koj muaj peev xwm them tus nyuam no thiab os. Tus nyuam no kuv them, ua cas yog kuv? Ua cas? Cas tsis taus kev koj tsis nrhiav deb nrhiav tshuaj nrog sib niam kho. Kuv kho li kho. Tsis yog kuv yuav, koj tus yawm yij ko, koj muaj peev xwm them. Yog kuv li koj muaj peev xwm os. Yog koj xav, yog koj xav, yog koj xav. Koj muaj peev xwm os. Koj tsis yuav kuv mas koj tsis tau los kho ob nyuam. Ob tug nyuam ko koj tsis kho kiag, koj yuav mus ces mus, koj tsis kho kiag. Kuv mus kuv kom wb tsis yuav npab los ceg los. Koj xav yuav nyuam ces koj nrog tsis nyob hauv mas. Yuav tim ib tug yog. Tim ob tug mus huv a. Neb los sib tsa cai them. Yog poj niam mas yus yeej los thov.